Ingxelo yesekela lomkhuseli woluntu yayitaka intlantsi. Wayidakanca imeko kwizibhedlele ezine eMpuma Koloni tenxileyo ethintela abasebenzi khona ukuze banikeze iinkonzo ezisemgangathweni. As the leadership, we are elected to find solutions to the challenges of our people. Thus, we had to reprioritize budgets within the administration to raise funds for the refurbishment of our healthcare facilities. Uvalo zikhewu chisibunzi. We've looked into how our hospitals are operating, the status of our own hospitals, and the importance of getting the right people as CEOs in our hospitals. Ngoku iMpuma Koloni ibongoze abantu basele ngenkathalo xa singena kwisigaba sesibini sokumiswa ngxi kwentshukumo. Abanikezi beenkonzo zezempilo kwakunye nabahlali eMpuma Koloni bazabe belinde ngomonde khona ukuze kugqitywe ukwakhiwa kwalamagumbi amaziko ezempilo khona ukuze bazokufumana impilo ezingcono zonyango. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndisemthatha.